Dzień dobry i właściwie już dobry wieczór Państwu. Państwo pozwolą, że się wezmę i podłączę. O, udało się. Jeszcze raz dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, miałem dzisiaj wystąpić z orkiestrą, ale po pierwszej próbie wszyscy uciekli, zresztą zaraz Państwo się przekonają, dlaczego, cholera. No nic, mam nadzieję, że Państwo nie uciekną przynajmniej od razu. Kamera zresztą jest tak ustawiona, żeby nie było widać publiczności, czyli w tym, w internecie nie będzie wstydu, jeżeli Państwo uciekną. Ja to zrozumiem, absolutnie. Przed chwilą słuchając młodego artysty, tak sobie pomyślałem, że nie wiem, czy ja się tutaj dobrze wpiszę. Zresztą największe przeboje już zaśpiewane. Ale zauważyliście, który z artystów polskich najbardziej się nadaje na plażę? Piasek. Dokładnie, Piasek. I to jest sukces, bardzo dobrze wymyślony właśnie. To jest zestaw, repertuar na plażę. Zaśpiewać Piaska na plaży, no lepiej nie może być. Dlatego patrzę tak po publiczności, bo wy znacie na pewno na pamięć piosenki Piaska, ale moich to chyba już nie znacie, bo to takie zabytki, że nie wiem, no spróbuję. Sama młodzież mi to przyszła. W pierwszym rzędzie sama młodzież, choloba. Nie ma za co, spoko. Ja po prostu nie mam okularów. Słuchajcie, no zawsze musi być taki ten, jeden, kto coś się na imprezie wygłupia i w tym w wypadku akurat padło na mnie, to trudno. Słuchajcie, panowie, panie wybaczą, że będę teraz mówił do panów, do nich pierwszych, bo panowie bardzo nieśmiali są, nie to co z dziewczyny, nie? Dziewczyny bardziej rozgarnięte, raczej takie do zabawy skore, im trzeba, nie trzeba właśnie powtarzać, prawda? A panowie to takie po ósmym piwie to może coś tam nóżką tupnie. Panowie, który z was potrafi gwizdać? O! Ale, no tak, ale tak, żeby melodyjkę coś, nie, no widzę, łe, no, tak pan? Nie. Bo dziewczyn nie pytam, bo wiem, że potrafią. Dobra, no to nie, no to już w ogóle nie ma co więcej, z tym, że mogą być tacy panowie, którzy nie potrafią gwizdać. Panowie, nie ma problemu, będziecie po prostu lalali z dziewczętami, okej? Okay? Panie wiedzą, o co chodzi, będą podpowiadać. Ciekaw jestem, czy znacie aż takie stare zabytki jak ten. Pierwsze śliwki, robaczywki, a więc pierwsza piosenka. Czy w ogóle ktoś pamięta? Tak? I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling when I'm happy again. High laugh in the clouds, so dark up above. And the sun in my heart when I'm ready for love. Let a stormy cloud chase everyone from a place. Come on with the rain, have a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing and then. Panie, wybaczą, panowie się popisują, śmiało. Dobra, to ja sam. Śmiało. Let a stormy cloud chase everyone from a plains. Come on with the rain, have a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing. Panowie, którzy nie gwizdali, rozumiem, że wybrali lalanie z paniami. Śmiało. La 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 la. Głośno. La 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 la. Za szybko, tak? La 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 la. La la. Ach, za szybko było po prostu i facetom zrobiłem. La la la. Let a stormy cloud chase everyone from a place. Come on with the rain, have a
smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing and dancing in a rain, in a rain, in a rain, in a rain. Panowie, śmiało! Jak echo. O, ale mam dużo czasu, nauczymy się spokojnie. Żeby nie było wstydu, bo poproszę dziewczyny, żeby gwizdały, będzie po prostu popelina. Wiem, wolelibyście polalać, śmiało. La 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 la. Jeszcze wolniej. La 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 la. Just singing and dancing in a. Dziękuję bardzo, ale tak powściągliwie coś. Drogie piwo, co? Tak? O to chodzi. Choroba, postawiłbym, ale też mnie nie stać. To może coś tak bez piwa jakoś tak rozgrzać, tak żeby otworzyć nasze gardła, co? Drodzy Państwo, ktoś ten, bo do mnie, bo ja mam po prostu taką chorobę zawodową, że jak słyszeliście, ja nie dosłyszę. Więc do mnie trzeba głośno, bo jesteście daleko i w ogóle, nie? Prąd tutaj obok robią, także choroba jest. Trzeba głośno. Jak się kończy? Typowo amerykański, taki standard amerykański blues. Amerykańska piosenka taka, wiecie. Oh, yeah! Dokładnie widzę, że mamy tutaj do czynienia z megalomanem, z tym, jak się mówi, z melomanem. O, właśnie. Dokładnie tak. Drodzy Państwo, słowa są proste. Oh, yeah! Ale, bo jest taka, to są dzieci, nie? Choroba. Bo powiem, dobra, krótko powiem, bo jest taka teoria, która mówi, że fajniej skończyć razem. No wiem, rozumiem, to jest teoria. Ale wbrew temu, co mówią, ja bym bardzo prosił, żebyśmy tę piosenkę właśnie tak głośno i razem, znaczy normalnie razem, prawda, tutaj na tej plaży. Słowa są, o jest, zróbmy próbę. Trzy, cztery, jak? A to próba była, dobrze. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies so blue and clouds so white, bright as the day on a dark sky at night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of a rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands saying, how do you do? No i od razu słychać, kto lubi sobie skończyć wcześniej, nie? Ja się pytam, how do you do tej? Okej. They really say I love you. I hear a baby's cry. I watch them grow. They will learn more than will I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of a rainbow so pretty in the sky are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands saying, how do you do? They really sang, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They will learn more than will I ever know. And I think to myself. Ja teraz zrobię takie podejście, żebyście Państwo widzieli, jaka to jest energia. Żebyście to poczuli. A potem niech się dzieje wola Boża, dobra? Ile fabryka dała? Mother wonderful, zibap, zap, zibap, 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 zibap. One, two, three. Oh, yes, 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 yes,
Yeah. Dziękuję bardzo. To były piosenki takie na rozgrzanie. Pierwsze śliwki, robaczywki, mam nadzieję, gardła rozgrzane. Teraz coś, gdzie może Państwo znają słowa, bo ja nie wszystkie. Więc tak, no parę słów niestety o mnie powiedziano, ale to tam w to nie wierzcie w ogóle nic. Gwiazda wieczoru, proszę. Raczej wielka gwiazda, to tak. Się jeszcze zacznę błyszczeć, jak się spocę, to już w ogóle. Co chciałem? A, piosenkę. No właśnie, ja się Państwu przedstawię, ale już tak szczerze, bo cóż, to jak wyglądam, to wyglądam, cóż, lekarz mówi nie jest źle, ale nie jest najgorsze to, jak ja wyglądam, tylko to, co ja mam w sercu, co ja mam w głowie, czyli to, co dziewczyny w chłopakach lubią najbardziej. W ten sposób przedstawię nie jednego z panów. O tak. No chyba, żeby któraś z pań chciała się przyznać, to śmiało może dołączyć do nas. Więc tak, piosenka osoby. A, dobra, mam. Kurde, jak to szło? A. Posłuchajcie mej piosenki, i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki wzruszą kamień, beton, gwas. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złoty sto? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt by jakoś szło, już taki jestem. Kto? Aż tak widać? I dobrze mi z tym łatwym zdaniem. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem zimny. Śmiała się, nie obraża, śmiało. Moja niania nad kołyską, tak śpiewała mi co dzień, że zdobędę w życiu wszystko, w końcu jestem Tomek Grdeni. No i prawdy była blisko, ale w tym jest właśnie sęk, że chodzę sobie, nic nie robię i w tym jest mój dzień, już taki jestem. Kto? No i dobrze mi z tym bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem zimny. Kto mi z Państwa tu zazdrości? Mojej rodzinki, wujków, cioć. Powiem krótko i najprościej, gwiżdżę na nich do stukroć. I choć brak mi uczuć złości, swoje zdanie o nich mam. I jeśli chcecie, to w komplecie wszystkich oddam wam, już taki jestem. Kto? No i dobrze mi z tym własnym zdaniem. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno, już taki jestem zimny. Everybody solo! Już taki. I dobrze mi z tym, bo w tym jest, że jest mi już taki. Dobra, kto nie zna słów, teraz razem ze mną, dobra? Już taki jestem zimny w rani i dobrze mi z tym bez dwóch zdań. Lecz w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Dziewczyny, co tam macie pod tym? No weźcie, no, przecież wiem, że nie woda, nie? Ten ma wodę, nie chce. Ale to tak się nie podzieli. Drogie piwo to nie da. Ciekawe, czego jeszcze nie. Już taki jestem. Zimny. Brunetki, blondynki. Dziękuję bardzo. No to już się przedstawiłem, wszystko wiemy, mamy jasne. Brunetki, blondynki, o właśnie, szatynki, rudziutkie wiewiórki, ciemniutkie wiewiórki, zresztą nieważne, z czy bez, nieistotne. Drogi panie, następna piosenka będzie taka jakby dedykacją dla was, to prawda, ale też będzie taka bardzo, no taka kobieca będzie, będzie nawet taka dziewczęca, mógłbym powiedzieć, po męsku mówiąc po prostu, będzie babska. A co mi na ten temat w ogóle wiedzieć, to ten.
No nie wiem za bardzo, więc po prostu w tej piosence absolutnie nie może zabraknąć waszych głosów. Wiem, że mogę na was liczyć, mogę tylko was prosić o więcej odwagi, żebyście się tak otworzyły bardziej, dobrze? Wokalnie się pojawiły tutaj na widowni, ok? No, to mam nadzieję, że panie tak tutaj dołączą, będą wiodły prym wręcz tej piosence. Natomiast panowie, mimo że to jest babska piosenka, to mimo to wszystko, chciałbym, żebyście wy, panowie, pojawili się w tej piosence, ale tak konkretnie, na chwilkę, ale konkretnie po męsku, dobra? Żeby się stworzył taki męski chór, taki chór dżentelmenów, ok? Ja powiem, uwaga, panowie, teraz, panie, nic, panowie, chór i będzie tak, fajnie będzie, dobra? Co, chłopaki? No, to chłopaki, super. Drogie panie, mi się może wyrwać, czy ja mogę się do was zwracać per dziewczęta? Ach, to dobrze, fajnie. Bardzo się cieszę. Teraz taka piosenka. Panowie, dacie radę. Bo właściwie chciałbym usłyszeć w waszych głosach, czy ten utwór dzisiaj ma jeszcze jakikolwiek sens. O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy z pąka zamienia się w kwiat. A gdy śpi i się ocknie, czego pragnie najmocniej, o czym marzy, aby dał jej świat, drogie panie, odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet uby zamiń zarać się. Po czym stanąć sercem przy sercu? Panowie, teraz będzie! I usłyszeć! Nie no, dziewczyny, miałyście nie śpiewać. No co jest? I teraz nie wiem, czy panowie w ogóle, czy bo raczej nie słyszałem. A, moment. W ogóle, proszę pani, tak? No właśnie, moja wina. I to są dwa aspekty w ogóle tego problemu. Ja nie powiedziałem, co macie śpiewać, bo niby skąd byście nie znali słowa. A poza tym test jest trudny. Słowa są... O kurde. Słowa są... Kocham cię. I tutaj był... No właśnie. Przepraszam, moja wina. Panowie, i stąd rozumiem, nawet jeżeli któryś z panów wiedział, ale się zdenerwował zaraz przy tym. Panowie, duży luz. To nie ma być szczerze, to ma być ładnie, ok? Może tak być? Dobra, to zrobimy jeszcze jedno podejście, ale panie nic, panowie chór, głośno, tak? Kocham cię, tak, głośno. Jak tam dalej szło? Tak, tak, to później, tak, dziękuję. Każda odda z ochotą, nawet srebro i ten... Bo tak tutaj ktoś stoi i podpowiada właśnie. Tak coś czułem, że se jaja robi ze mnie. Co? Złoto, dobra. I brylanty i wszystko, co mam. Wszystko oddaraj szczerze i niech ktoś wszystko zabierze. W zamian za to niech tylko jej da. Drogie panie, odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca. Jedną małą chwilę radości przy boku kochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet w barze zalać się. Po czym stanąć sercem przy sercu, panowie głośno chór, i usłyszeć. Dobrze było, nie? Trochę nieśmiało jeszcze, a brawa były w ogóle spontaniczne. Panowie, odważnie, dziewczyny, głośniej. Odrobinę szczęścia w miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku lub na boku, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, nawet w barze zalać się. O czym stanąć sercem przy sercu? Dobra, teraz wszyscy, głośno. I usłyszeć.
No rozumiem, dziewczęta, jak dziękuję bardzo. Jak wydusić z nich, to trudno takie proste, nie? A tak miło od razu, wszyscy tutaj prawie, że niemalże się uśmiechają, chyba, że ktoś zasnął. No więc tak, nie wiem, co państwo mają, jakie plany na dzisiaj. Ja mam taką małą podpowiedź w tych przepięknych okolicznościach przyrody. Pięknie nam słońce zachodzi, tak jak łuna. Może wybrać się na spacer, póki jeszcze całkiem nie zaszło. Piosenka, sugestia na dzisiejszy wieczór. Ósma cztery jakaś płyta, ósma siedem ktoś coś czyta. To nieważne, najważniejsze jest dziś ona. Pierwsza, druga, trzecia, piąta, sześćdziesiąt... Ktoś mi wszystko już poplątał, ale jedno wiem. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa, powodzenia, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, tak jak dziś. Co? Pierwsza, druga. A, jak ten czas powoli leci. Ktoś za ścianą... Dziewczyny, słuchajcie, ja... Wy sobie podpowiadacie, a ja głupoty śpiewam do ludzi. Tu są dzieci. Bardzo śmieszne. Co oni tam robią? Śmieci, tak, dobrze. Do dziewiątej jeszcze tyle godzin. Gdyby zrobić jakieś czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, tak. Everybody solo, śmiało. Umówi. Tak mi do niej tęskno już, zaraz będzie rym. Wezmę od szefa. Aha. O, jak miło. Potem wino. Jasną noc, pięknie. I będziemy... I co? I co? Wziąć się z nią? No chyba, że tak. Na dziewiątą. Brawo dla państwa. Bo ja specjalnie zrobiłem takie przesłuchanie. Pożyczyłem, kurde, koszulę od kolegi. Zapomniałem, że jest mniejszy. I on nie ma tych... skutków ubocznych COVID-a, nie? Co chciałem. I zrobiłem takie przesłuchanie, którą wersję państwo znają. I państwo znają taką oficjalną, nie? Proszę państwa, proszę. Przed wojną nie pisało się takich banialuków tam. Ja państwu zaśpiewam wersję oryginalną. Gdzie artysta, jak chwyta pióro do ręki, to on pisze o życiu tam jeden do jeden. To chwyta za serce, chwyta za twarz. Nie tam jakieś. Wersja oryginalna, no, 2004 rok. Umówiłem się...
Tak mi tęskno już. Zaraz. Szefuniu, szefciu, kochanki, sprawa jest gardłowa. Szefciu. No zabrakło, no. Ale 10 przychodzi wypłata. Bóg przynosi ciach, oddaję. Szefciu. Się uśmiecha, pod wąsem się uśmiecha. Pod wąsem to właściwie nie wiadomo, czy się uśmiecha. Ludzie patrzą. Kupię jej co innego, no cóż. Potem wino, kawiarnia. Potem wino, kawiarnia. Potem wino, kawiarnia i spacer. Bo za spacer, nie za połasę. I będziemy szczęśliwi, weseli. Aż przyjdzie żona i nas się rozdzieli. Nie umówię się z nią na 9, na 9. Tak jak dziś. Kochanie, to nie tak jak myślisz. No troszkę może tak, no. Dziękuję bardzo. Nie, no oczywiście sytuacja z palca wyssana absolutnie. Ja tak sobie tutaj biorę się, wygłupiam, bo tak mam w umowie, ale też tak się, kurczę, trochę stresuję właśnie tym piwem, że takie drogie. Panowie zestresowani, chyba nie tylko tym. Ja wiem, o co chodzi. Jak przyszedł facet z tak dużym instrumentem, to jest nie, nerwowanie. To ja... No. To ja mam pomysł, ja mam na to sposób. O, to poszło, o, to, no super, no trzeba było od razu. Bym playback przyniósł, no ten, by się... No ale nie mam też z drugiej strony. Dobra, to ja mam pomysł na to. Trochę lżej? Panie akustyku. Jestem, dobrze, super. Będą dwa instrumenty, żebym się po prostu całkiem nie upadł na tej scenie. Drogi panie. Dedykacja dla was. Panowie pozwolą, że sobie pozwolę na taką dedykację dla pań w naszym imieniu. Będą tam wprawdzie w tej piosence słowa, których normalnie taki artysta, poeta wzruszony by nie napisał, ale pisał to najwyraźniej facet z krwi i kości. Taka będzie też ta piosenka. Bardzo słowiańska, polsko, cygańsko, rosyjsko, szczypatielno. Ja tam dwóje miałem z rosyjskiego, więc się nie będę wygłupiał. W tych przepięknych okolicznościach przyrody. Parkiet jest, można tańczyć na scenie, gdyby komuś przyszło do głowy. Na początek lirycznie. Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, tyle mąk, tak słoneczku się mieli i lśni. Aż porywa i rwie, jakie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi. Kochany, bawy, ach te bawy, człowiek by je ryszkami jadł. Tęgi chłop, co jedną ręką mam je sztaby, względem bawy, jest tak jak dziecko, całkiem słaby. Bawy, ach te bawy, czymże bez nich był ten świat? Co tu mgać, co tu kryć, trudno bez bawy żyć. Gdy ci uda się taka sztuka, toś jest chwał. Gdy wszystkiego masz dość, kiedy dręczy cię złość, a na sercu ci ciężko i źle. Kiedy smutny i zły, kiedy w oczach masz łzy, jedno tylko odmieni.
troski Twe muszą. Kochany bawy, ach te bawy, człak myje ryszkami jadą. Tęgi chłop, co jedną ręką łamie sztaby, względem bawy jest tak jak dziecko, całkiem słaby. Bawy, ach te bawy, czymże bez nich był ten świat? Co tu gać, co tu kryć, trudno bez baby żyć, gdy ci uda się taka sztuka, every baby. Baby, ach te baby, człak by je ryszkami jadł. Tęgi chłop, co jedną ręką łamie sztaby, względem baby całkiem słaby. Baby, ach te baby, czymże bez nich był ten świat? Co tu gać, co tu kryć, trudno bez baby żyć, gdy ci uda się taka sztuka, toś jest chwat. Dziękuję bardzo. Balecik wspaniały, po prostu. Balecik słyszał tę piosenkę po raz pierwszy w życiu, obawiam się. Ale jeżeli chodzi o układ, jak najbardziej. Może pozostając w klimacie foxtrotów, taka piosenka trochę z zagranicy. Ty masz dla mnie coś, ja znam cię na wskroś, wiem co w tobie dobre jest i złe. Ja, ty masz taki szczar, co w serce się wdarł, ja w tobie jak wariat kocham się. Niech mówią mi, że miałaś już amantów, modrze zezo, bata jesteś, nogi masz tak jak kloc. Ty masz dla mnie coś i wszystkim na złość, za tobą szare dzień i noc. Buy me a bis to Shane, buy me a host to Hane, buy me a bis to Ayn of the Havel. Buy me a bis to Gito, buy me a host to It, buy me a host to Terfungel. Niech mówią mi, że miałaś już amantów, modrze zezo, bata jesteś, nogi masz tak jak loc. Ty masz dla mnie coś i ja znam cię na skroś, więc tobie dobre jest i złem. By me. Tą piosenkę miałem przygotowaną z orkiestrą najwyraźniej. Babci paparabsy babaj baj. Niech mówią mi, że miałeś już szamantów, modrze zezo, bata jesteś, mogi masz tak jak loc. Ty masz dla mnie coś i wszystkim na złość, za tobą szary dzień i noc. Za tobą szare dzień i noc. Za tobą szare dzień i noc. Teraz taka piosenka, sorry. Teraz taka piosenka, no właśnie. Drogi panie, coś ta przyroda, ta pogoda w tym roku szaleje. Mogą zdarzyć się upalne dni, upojne równocześnie, ale strasznie chłodne noce. Jest taki sposób, w który Bozia was wyposażyła, Bozia naturę, jak to tam woli. Coś, co powoduje, że natychmiast w niedogrzanym pokoju hotelowym, gdzieś pod namiotem, w zimnym samochodzie, w zimnej windzie czy biurze, temperatura podnosi się i nie tylko natychmiast, kiedy jesteśmy w wyboju. Chciałbym, drogie panie, żebyście w momencie, kiedy usłyszycie słowo tytułowe piosenki, zrobiły to wasze to takie rozbrajające, rozpalające, to takie namiętne, wyraźne, głośne, to wasze... No właśnie, dobrze wiecie, o co chodzi. No właśnie o to, co ja tam będę się wygłupiał, że niby umiem. Nie umiem, nigdy się nie nauczę, dobra? To taka próba. To jest bardzo ekonomiczny, ekologiczny sposób na to, żeby po prostu podgrzać atmosferę, żeby zrobiło się przyjemnie, okej? Okay? Panowie w tym czasie mogą stworzyć sekcję rytmiczną. Ale wnucha macie nowie, ale wnucha macie akę.
When you put your arms around me, I got a fever that's so hot to bear. You give me fever, ladies. When you kiss me, I feel any of me. To trochę nieśmiałe, było śmiało. A fever. Fever all through the night. Co tak nieśmiało? Dobra, pierwsze śliwki, robaczywki, wiecie już o co chodzi. Pierwsza próba była, także teraz wyraźnie i głośno, żeby to miało w ogóle jakiś sens, okej? Okay? Sunlight of the daytime, a moonlight of the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever, ladies. Fever when you hold me tight. Trochę namiętności, co? A fever. Fever all through the night. Everybody's got a fever. That is something you know. Fever isn't such a new thing. A fever started long ago. Panowie, nie? Takie to było... Kurczę, coś brakowało, ale ja wiem, co zrobić. Może trzeba było właśnie od was, panowie, zacząć. Słuchajcie, gentlemen, ja nie chcę sugerować żadnego dźwięku. Niech on będzie taki wasz naturalny, taki... Teraz się zamieniamy, drogie panie. Teraz wy nie, teraz panowie, to oni spontanicznie teraz będą po prostu dawali przykład, jak rozgrzewają taki wieczór, taką noc, taki zimny namiot, taką zimną budkę z wyrkiem, okej? Okay? Panowie, liczę na was. Romeo loves Juliet until it felt the same. When he put his hands around her, he says, Julie, baby, you're my flame. You give me fever, panowie. Whoa. Fever like a fever. Whoa. Dzięki, panowie. Jak, drogie panie? Zresztą, co ja głupi pytam? Wracamy do pań, zobaczymy, czy to działa, czy nie działa. Nie mi oceniać, niech panie powiedzą, ok? Niech panie to wyrażą. Captain Smith and Pocahontas, they had a very mad affair. When her daddy tried to kill him, she said, Daddy, oh, I don't you dear. Give me fever, ladies. Podziałało. A fever and he holds me tight. A fever. A fever all through the night. Now you've listened to my story and here's that point that I have made. Cheeks were burned to give just fever. From high to centigrade to give a fever. Ladies! Fever if you laugh and learn. A fever! What a lovely way to burn. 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 Ale zrobiło się tak trochę cieplej, co? Okej. Okay. Nie, ja tak czekam, że aż się dzieci... Ja zaraz wam powiem, dlaczego. Czekam, aż się dzieci wykruszą. Tak będę trochę przynudzał. Bo organizatorzy... Nie, znaczy mówi, jak pan musi śpiewać, to nie ma problemu. Niech pan śpiewa, tylko że wie pan, co mam. To zaraz wam powiem, tylko... Kurde, jak są dzieci... A dzieci nie chciałyście iść na papierosa? Coś ten... A, teraz dzieci nie palą, nie? Co za czasy. Panie powinny znać słowa, przynajmniej niektóre tej piosenki. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, alone. Pupupidu. To ja podpowiadam słowa. Pu, pu, pidu, dobra?
Jeszcze raz. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I bardzo ładnie. Kiss by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to fit and desire to make you my own. Plan up and up. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Są tu jakieś skowronki? I couldn't aspire to anything higher than to fit and desire to make you my own. Plan up and up. I wanna be loved by you, just you, and nobody else but you. I wanna be loved by you, but toodle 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 pop. Bardzo ładnie. Dziękuję bardzo. Niebo piękne, tak, plaża piękna, wy piękni na tej plaży, ale organizator wpadł na taki pomysł, który uważam, że jest bardzo nietrafiony, kurde. Kurczę, no. To znaczy, ja rozumiem, bo czasy są ciężkie, ludzie przeżywają tą pandemię całą cholerną, podwyżki cen. Ja dzisiaj przeżyłem podwyżkę, w końcu uruchomiłem samochód, podwyżkę cen paliwa. To rzeczywiście można się zdenerwować. Jeszcze jak ktoś ze Śląska przyjechał tutaj? Tak? O, fajnie, cieszę się. Chyba nie. Mówię, że pewnie to dlatego, że... Ale nie wiem, czy państwo się w ogóle na to zgodzą. Z tym, że ja obiecałem, że to zrobię, państwo mogą tylko jakby tutaj reagować na bieżąco, bo poproszono mnie o to, żebym wykonał dla państwa striptease. No właśnie, słyszę tutaj takie pomryki. Ja doskonale rozumiem, bo ktoś, kto z boku stoi, to widzi mnie z profilu, no nie? I powiedziałem, że to jest szalony pomysł. Jeszcze o tej godzinie dzieci nie śpią, prawda? Państwo są po kolacji, żal by było to stracić, pewnie ceny jak szalone. I to ten, mówię, to nie jest dobry pomysł. Tak, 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 proszę, to stanęło na tym, że ja po prostu zrobię podejście, ale państwo jakby tam zobaczyli coś, no żeby, no bo jakby to powiedzieć, kaloryfer mi jeszcze troszkę zwisa, nie? Także gdyby tam coś tam, to proszę głośno, nie, koniec, nie dam rady, ja kończę, przynajmniej się starałem, dobra? Z tym, że dowiedziałem się niedawno i miałem tak mało czasu na to, żeby się przygotować, pomyślałem sobie, że to był super pomysł, no mam talent. I ja tutaj, prawda, sobie na tym kontrabasie bum, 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 a przy okazji pyk, prawda, fyk, coś. Tylko, że nie przygotowałem się i nie mam teraz repertuaru właśnie na to, żeby tu bum, bum, bum. Gdyby państwo mogli stworzyć taką aurę, coś właśnie w rodzaju, nie wiem, fever czy coś, co? Piwa, no. Skąd ci wezmę? Sam, kurde, musiałbym pożyczyć. No. Piwa. Dwa piwa. Fiwa. Aha, no, tak. Że właśnie coś w tym rodzaju, takie, nie wiem, coś... Tutaj ten pan specjalista od świateł lekko przyciemni tutaj, a zrobi atmosferę taką, żeby nie wszystko było takie od razu na wierzchu. Co? A państwo tam... Nie, no widzę... Państwo, dziękuję bardzo. Nie, bo tak się chciałem przekonać, czy w ogóle ten pomysł wypali. Ja tu widzę, że nie wypali z tym striptease'em. Nie bardzo się garniecie. Państwu dziękuję bardzo. Ale wam dzieci zasłaniają, także pewnie...
Nie, no co wy ludzie, nie, przecież nie bym wam się nie rozbierał tutaj, nie jest taki głupi, nie jestem. Chciałem się po prostu tak bardziej otworzyć, troszkę was sprowokować, to prawda, ale równocześnie tak powiedzieć, ja się tutaj przez parę minut tutaj się otwieram przed wami, ale teraz bardzo bym prosił, żebyście wy otworzyli się na mnie, dobra? Bo teraz to, co ja zrobię, to już będzie, ja już więcej nie mam nic do powiedzenia, okej? Słuchajcie. Panie akustyku, ten bas trochę mocniej będzie, dobra? Słuchajcie, są takie wieczory, gdy się czuję jakby chory, a gdy jeszcze gra orkiestra, to się budzi we mnie. Bestia. Jestem bestią, która chce z tego sy, nie chcę. Zrupię twoje drobne ciało kęs za kęsem i w całości połknę twoje drobne kości. Nie z powodu nienawiści, lecz z miłości cię zjem. A cię zjem. Oj, zjem. Po kolei ściągnę ciusek twój po ciusku, delikatnie cię łowę na mym mózgu. I gdy będziesz czekać na moje pies, co ty, ja nie będę długo zwlekał. Wezmę w obroty i wiem, a cię wiem, oj wiem. I teraz chciałbym prosić wszystkie panie, jakie tutaj się znajdują, małe, duże, serce, węsce, no w ogóle, w każdym wieku, drogie panie, żebyście w sposób typowo kobiecy, czyli piskiem, wrzaskiem, krzykiem, tak dziewczęco, papsko, no kobieco, no jakby wam to wytłumaczyć, na dany znak, żebyście w sposób wokalno-oralno-wokalny, prawda, wyraziły moment spotkania z bestią waszych marzeń. Wiem, że każda z was, albo większość z was przynajmniej miała epizod taki w życiu, że wy, ta piękna i on, ten bestia. Możecie teraz wrócić pamięcią do tego momentu, chyba że macie zaległości, to na przykład zrobić to teraz. A powiem szczerze, że parę bestii by się tutaj w okolicy znalazło. Oj, drogie panie. Chciałbym, żebyście to wyraziły w jakiś taki ulubiony sposób, jakimś dźwiękiem takim, no nie wiem, pomóżmy sobie tutaj choćby alfabetem i spółgłoskami ze przytoce. A, E, I, U, A, E, I, O, U, O. I wasza ulubiona? No tak, jasne. Ale ja nie żyję tu na tym świecie od wczoraj, wiem, że waszą ulubioną samogłoską jest samogłoska Ale dobrze, dzisiaj mamy po prostu wieczór sobotni, można sobie posaleć, wybrać dowolną. No chyba, żeby któraś z pań chciała się pochwalić umiejętnością piszenia na współgłoskę. Nie wiem, na ty, f. No właśnie, byłby to pierwszy raz w moim życiu. Okej? Okay? No chyba, żeby któraś z pań chciała się pochwalić znajomością języków obcych i pisać na a umlaut, o umlaut und so weiter, das geht bitte schön. Okej? Dobra, słuchajcie, drogie panie, kto by to był taki ten bestia, jakiś krążący po okolicy, nie wiem kto, na przykład kurier? O nie, listonosz. Listonosz, wiecie co robi listonosz? A to nie wiedziałem, no to ja myślałem, że puka dwa razy. O jejku, no nie, listy nosi, jejku, Boże. Co za towarzystwo, no z wami coś... Tu dzieci siedzą przecież. Okej, okay. Dajmy spokój. O, drogie panie, wiem. Wyobraźcie sobie męża. Co, ale moment, bo tu posłyszałem takie, że nie. Ale przepraszam, ja nie powiedziałem swojego męża. Ulga, co? Okej. Okay. Mały pokoik znikąd pomocy.
za wami ściana, a przed wami bestia waszych marzeń. I zanim zrobi, co ma zrobić, zanim stanie się, co macie stać, zanim padniecie byle gdzie, byle jak, niech się dzieje wola Boża. Chcę usłyszeć ten pisk, ten zask, ten łabędzi śpiew. Drogi Panie, bestia waszych marzeń się zbliża. 3, 4 Choroba, tutaj są po prostu ogromne pokłady potrzeb takich bestii. A może trzeba było od bestii zacząć? Czy w ogóle to są jakieś bestie? Do was mówię, lwy, orły, sokoły, byki, tury, niedźwiedzie, dziki, byki, prawda, i ten. I co tam jeszcze w lesie mieszka? Co? Kurde, nie wiem, nie dosłyszę, bo tutaj jest ten generator prądu. Jak łosie, cicho być, kto ci to powiedział, dziecko? Idź do rodziców, się nie odzywaj. Łosie. Nie mów, że ci to tato podpowiedział, naprawdę. Wiewiórki? Nie? Przepraszam, dziecko, gdzie ty mieszkasz, że w twoim lesie mieszkają rekiny? No, ale o takim rekinie zawsze można pomawić, prawda? Takiej bestii. Panowie, żeby panie wiedziały, z kim mają do czynienia, żeby nie było to tamto, żeby się poniosło po jeziowe, żeby tu wszystkie inne bestie po prostu drżały porciętami. Prawdziwe bestie, lwy, orły, sokoły, byki, tury, niedźwiedzie, dziki, byki, prawda? Tam coś, tutaj rekiny? Żeby drżała ziemia, żeby dziewczęta miały dresce przez tydzień, od stóp do nóg. 3, 4 Uderz w stół, cholera, dużo bestii, co? Jak się podobało, drogie panie? Takie widzę, jest niezadowolone zupełnie. A było tak dobrze, to się rzadko zdarza. Bo oni to tacy woleliby w podgrupach później, wiecie? Zapadnie wieczór, będzie odpowiednia godzina dla bestii i się odezwą. Co, bestie? Po kolei ściągnę ciusek twój pociusku, delikatnie cię ułożę na mym łóżku. I gdy będziesz czekać na moje pies, co ty? Ja nie będę długo zwlekał, wezmę w obroty i wiem. A cię wiem. Oj, wiem. Bo mi spyska, ślina tryska, kiedy z bliska. Widzę twoje rąbki, nóżki, brzusek, zaraz jeść cię muszę, bo ty zbudzasz we mnie mocne namiętności. Zrupię cię to przejaw, o mej złości wiem. A cię wiem. Oj, wiem. Zjem, baby. Dziękuję Państwu bardzo. Życząc bestialsko danej soboty, sobotniego wieczoru, w ogóle weekendu, w tych przepięknych okolicznościach przyrody, życząc Wam spokojnego, udanego, wesołego, radosnego wypoczynku. Bardzo dziękuję za zaproszenie i abyśmy zdrowi byli. Dużo zdrowia. Precz z pandemią! Precz z pandemią! Precz z pandemią! Niech idzie w cholerę! Chętnie wysłałbym w kosmos. Dziękuję bardzo. Dobranoc. Tej, zupełnie zapomniałem, miał być bis. To będzie teraz bis, dobra?
Aha, nie, bo tak schodzi się, mówi się bis, się wchodzi. Dobrze, już zapomniałem, jak to jest, bo tak rzadko teraz w ogóle jest okazja, żeby wystąpić przed kimś. To już się wydurniam na całego, na następne kilka miesięcy posłuchy. Dobrze, ale zagram... Aha, nie, żeby nie było tak... Żeby nie było tak, że ja tylko na tej scenie to ten. Dla dorosłych. Nie, Lewisa nie będzie. Chyba, że będzie. Ale coś, co... Elvisa? Dobrze. Znam nawet jeden utwór. It's a one for the money, a two for the show. Three to get red, now go, can go, but don't you step my blue sweat shoes. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. I can hold me down, I'll step my face, I'll slide my name, I'll love it to play. So you can do the thing that you wanna do, huh? But honey, about you step my blue sweat shoes. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. Znacie refren, nie? Blue, blue, blue sweat shoes, baby. Blue, blue, blue sweat shoes. Blue, blue, blue sweat shoes, baby. Blue, blue, blue sweat shoes. You can do the thing about all my blue sweat shoes. You can burn my house or steal my car, drink my liquor from old fridge. I can do the thing that you wanna do, huh? But honey, about you, step on blue sweat shoes. Troszkę szybciej. I can do the thing about all my blue sweat shoes. Blue, blue, blue sweat shoes, baby. Blue, blue, blue sweat shoes. Blue, blue, blue sweat shoes, baby. Blue, blue, blue sweat shoes. You can do the thing about all my blue sweat shoes. Kiedyś wystarczyło blu, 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 blu i był cały refren. Dzisiaj to już się nie da tak. Dzisiaj w ogóle jest inaczej, na przykład. Knock me down, step my face, or slam my name all over the place. Can't do the thing that you wanna do, huh? But honey, about you, step my blue sweat shoes. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. All about. You can burn my house, or steal my car, or drink my liquor from old fruit. I can do the thing that you wanna do, huh? But honey, about you, step my blue sweat shoes, yeah. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. I can do the thing about love, my blue sweat shoes. Wiecie, jak jest po amerykańsku? Yeah, that's right, baby, that's right. No, to tamten chciał, to dla niego tamten blues, blue sweatshirt Elvisa. Ale ja chciałem inną piosenkę. Mogę zaśpiewać drugą? Bo wtedy sobie powiem, były dwa bisy. To taką piosenkę, żeby nie było, że ja tylko tutaj świntuszę. I dla skowronków będzie, my sobie pośpiewamy razem, coś ponucimy, dobra? Oczywiście w stylu retro. Nocami w gwiazdy spoglądam i myślę z lękiem, że jutro może odejdziesz, zapomnisz mnie. Lecz wiem, co zrobię, zaśpiewam tobie piosenkę i już mam spokój i już nie lękam się, bo nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. W melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A choć zapomnisz mnie, piosenkę słyszysz tężewną i tęsknić już będziesz na pewno co noc, co dzień. Piosenka zapachnie jak bzy, piosenka ciśnie ci łzy wspomnienia z występu Tomka Grdynia. Silniejsze będą niż ty, już nie zapomnisz mnie. Piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz okromnie co noc. Skowronki.
piosenka zapachnie jak bzy. Piosenka wyciśnie ci łzy wspomnienia. Wspomnienia silniejsze będą niż ty już. Nie zapomnisz mnie. Piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz okromnie. Co noc, co dzień, co noc, co dzień, co dzień, co noc, co... Oj, tam co dzień, raz w tygodniu, w środę wystarczy. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Udanych wakacji i dobranoc. Halo, halo. Jak to wam się podobało? Podobało się? Kurczę, ja widzę, że chyba ta bestia do kilku osób przyszła, bo tak bez energii jesteście. Dobra, ja myślę, że Tomek mówi, że ma słaby słuch. Ja już w ogóle nie słyszę, a tu jeszcze jest głośno, tu są urządzenia, w ogóle więc jest hałas. Jeżeli chcemy jeszcze usłyszeć jeden kawałek, to musimy Tomka wywołać. Okej, okay, coś słyszę, ale ja myślę, że już jest, ale szybko. Jeszcze raz gorące brawa. Szybko, szybko, bo ja jeszcze mam trzy plaże do obskoczenia, także rachciach. No niestety nie ma tak dobrze. Dobra, ale umówmy się, to będzie piosenka do tańca, nie za szybka, a w sam raz. Panowie proszą, panie, chyba że panie wolą odwrotnie, dobra? Przydałaby mi się tutaj wokalistka do drugiego głosu, ale będzie pewnie trudno odgadnąć ten. Jest jakiś Fred Astaire tutaj, czy tam się chowają w cieniu? To pośpiewamy, słowa znacie, bo już ćwiczyliśmy, tylko żebym ja sobie piosenkę przypomniał. A, ta. I know I spend a life until you think you have a time to spend an evening with me. A jeszcze raz, bo to nie ta tonacja, ja już wiem dlaczego nie wiedziałem co to za piosenka. O właśnie, dobra. Dobrze, że mi dziewczęta podpowiedziały tutaj. Balet zna. I know I spend a life until you think you have a time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't believe in with me. And afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same lies you've heard a night before. And though it's just a lie to you, for me it's true and never seems so right before. I practice every day to find some clever lies. To są prawdziwi mężczyźni, meaning come true. Tańczą w światach. And then I think I will until the evening gets late and I'm alone. Mama z zazdrością patrzy, jak tato porwał córkę. The time is right, your perfume fills my heart, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid. Umówmy się, że kto nie tańczy, ten śpiewa. Słowa znacie, no nie? The time is right, your perfume fills my heart, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Chórę głośno i... La, ra, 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 ra. La,
The time is right, your perfume fills my heart as stars get red and all the night so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Dziękuję bardzo. Mogę czwartą? Dobrze. Było trochę dedykacji. Tak, żebyśmy sobie coś retro pośpiewali, ale już wszyscy razem, dobra? Cicho. Słowa mam nadzieję znacie. Dzieci, ja już widzę na przykład tutaj dedykację, dla których dzieci będzie ta piosenka. Państwo mają swoje dzieci? Dzieci mają dzieci, czy co? Tak, swoje dzieci. Jak ktoś zna słowa, to proszę się nie krępować. W górze tyle gwiazd, w dole tyle miast. Gwiazdy miastom dają znać, że już dzieci muszą spać. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? Ach, śpi, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie zmocą, wszystkie dzieci, nawet złe, pogrążone są we śnie, a ty jedna tylko nie. Były sobie kotki dwa, a kotki dwa, szaro-burę obydwa. Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę, no. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty. Były sobie kotki dwa, szaro-burę obydwa. Ach, śpi, bo właśnie ile zgaśnie, cicho. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zaśnął, a nie ty. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a ty. Dziękuję bardzo. Fajnie tu u was, naprawdę fajnie. Obyście się fajnie dzisiaj bawili. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia na trasie. Dobranoc.